receive the Lord's blessing and have a right relationship with God, their Savior. Such people may seek you and worship in your presence, O God of Jacob. Verse 7. Open up ancient gates, open up ancient doors, and let the King of glory enter. Who is the King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord invincible in battle. Open up ancient gates, open up ancient doors, and let the King of glory enter. Who is the King of glory? The Lord of heaven's armies. He is the King of glory. Hallelujah. Amen. Before siye ezwini, ndimangalisiwe ukuba uThixo akakhonyelwa. Akayonkomo yomdongo. Yeah. Uyazithethela. Amen. Ndiyambuza ke uba ndizothini Protea. And I bless the Lord for the spirit of prophecy. Yeah. Upon umamoya. It's like something is being melting the rocks. Ingathi khona lento inyibilikiswa yapha kubemanxe bendingayiva, but ke ngoku I know ngoba ndiyiva inyibilika ngoba there was something in my shoulders. Okwesibini ndithi xa ndimbuza uMoya Ngcwele athi mandize noYesu, uYesu uthi mandize. A very strange thing happened because I'm supposed to be so much prepared, and I was fighting with the Holy Spirit. Now that I've agreed, give me something. What andizokunika nto, hamba neenyawo zakho. Number one, ndiyokukhulula ingubo yeshame. I never thought already on Monday before I even stand on the pulpit the Lord will exchange my garment of shame. This Kosisi was war. Okay, knowing that the Lord has released me, it was war. Ndifunda lesam ngoba uye wathi kum bakhono yakubo ofilintseka zabo. They are at war. Sibuvile ubuqona sisiphinde. Wathi kodwa warn them. They must not engage. Amen. They must not engage. They must not engage. Ngoba nakumuthe do not engage. Ascend. Le battle ye ascension. That in the ascend and what ascend and indumiso. Amen. So this week we shall ascend. Asizulesila. Kodwa sizawunyuka. Sizakwenza le mihobe every day before I'll be faithful. Before ndithethe anything. Nomnye phakathi kwethu ngoba sizokhonza. The spirit of prophecy is already here. Nomnye phakathi kwethu unikwa indumiso yezinyuko. Nobu inikwa ngeHebrew umpostile uPaulos esithi sisuke safika sizawunyuka ngayo. Yes. Amen. Amen. That's the best weapon of war. Sizawunyuka and sizawunyuka izandla zimsulwa. Amen. Sizawunyuka inhliziyo zinyulu ndithetha neyami. Ukuze inkosi yenkazi mlingeni ihlale nabe phakathi kwethu. Ngoba i-heart posture imenzela indawo yokunaba. Amen. Akahlali apho kunenhliziyo ezimbi. Sizawunyuka ngezindumiso. Sizawunyuka bangcwele ngendumiso. We shall ascend. uMoya Ngcwele kukho into wakhe wanditsha yona ye-resistance. Wathi at times xa ufila ungenamandla yima. Sukwenza nto imandla.
standing. So sizawu-ascend. Kuncince kwami namhlanje ngithunywe kumakoti molweni nkosisi. Ukuthula Zayoni. Ukuthula Zayoni. Ndibusisa tato mfisomoni omama bonke nkosisi obhuti Sunday school ngelihle igama lenkosi. Amen. Amen. Kuncince kwami. Kuncince. Ngoba ingathi sekugqitywe. But enhlizweni yami indihlelele lento ethi ngoba liyi-risk and liyi-gate ukuba impi inqotshwe, which is why uMongcwele athi we shall ascend with psalms this week. Ngoba uyasibona bakona ngamasotsha la kodwa diniwe. Ngamasotsha adiniweyo. Amen. Amen. Uyasibona ba ngumakoti lo. Xa ndithi ngumakoti, I mean in a form of a bride. Andithi umakoti lo seganile. Kodwa lo thenjisiweyo wanikwa iring, kwathiwa ndiyabuya, walotyolwa. Zabanintsi doubt esezingenile engqondweni ngoba kade abuye lamyeni ebendifaka iring. That's where we are as a church. So I believe uMongcwele bengekho ndithathe andisapha uthethe ilizwe lingaka before ndizomiswa apha kanti undizise eProtea Glen. Or kanti undizise Assemblies of God. I believe whenever kuthethwa ngentombi sube kungathethwa ngentombi, sube kuthethwa nge-kingdom matters. Uyabona wazi ukuthi uye-lady uVashti wake wenza isimanga wadelela inkosi. Akubika uVashti edelela inkosi wenza umkhankaso. Amaphakathi enkosi ayicebisa athi nawethu amakhosikazi azakwenza kanje. So funenye kanti lo ozawureplace ilanto. Kanti lo ozawungena ebukhosini ilanto esingayo this week. Kanti ngokuthixo amkhulisa as an orphan umprepare kuba ayazi ona. Umprepare kuba ayazi service. Hallelujah. Amen. Inkosi xa ilahlekelwe yi-honor kwafuneka kulandwe uEstere to restore the honor of the king. Sisekhona isidima sikaKristu e-Assemblies of God. Usenesidima nje kaKristu. Ayusenaso bazalwane ndile bonayo. Usenaso bangcwele. Silahlekile siphelile. Isidima sikaKristu. Inkosi ilahlekelwe yi-honor. Inkosi ideliwe. And the same thing, inkosi idelwa ngumfazi emloboleyo. What is the pattern orphan? What is the pattern alanto ikhule ngendlela engekho ikhonjwe? And u-MC wethu uthethe indaba ye-oil. Ndizele nje loo nto namhlanje. Matthew 25. Ndithetha ngobukhosi. Matthew 25. uYesu ngomlomo wakhe uthiwa ngelo xesha the kingdom of heaven shall be likened like 10 brides or like 10 virgins. Whenever kuthethwa nge-kingdom, izulu livela licinga intombazana. Thina singacinga uba size kwi-girls week eProtea Glen kanti inkosi sibonile uba silibele ngobukumkani. We have forgotten about the kingdom and yet busy with the church. And the purpose of God ukuba
We are busy churching. Hey, we are churching. We are churching. And the matter, sis one, Kula Matthew 25, Yaba you Utumangola like that's consist. Umangwa is little Sakekum, sitting you are yes abama nangayo, Naramantomasan. Oh, there you fun. I have the virtues of my ten. God to Allah classify your genetic deck in that by oil. Oh, Jesus. Amen. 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 Uthohlabelela lapho makoti wakho selelile oh Nkosi Jesu ngiyacela ngivuselele Oh, hallelujah. Hallelujah.
ixesha lokuyishera ngoku kodwa lixesha loba zingene emsithweni izimeko zethu bathi bebubu lwavala ucango. The Holy Spirit is intentional for us to enter his rest. Let us ascend. He's intentional for us to enter his rest. Oh, Jesus. Sithanda simithanda zokukhululeka. Sicula ingoma zokukhululeka. Xa ndimbuza wathi uyabona laa nto ithi the joy of the Lord is our strength. We even pretend to be joyful, sister. Ungaba sibona sijayiva nje siya pretend. There's no joy within us. There are no words within us. Akukho mthombo. Uqala ubazamise nto. Ngoku xa seyingenile ke inkosi yenkazimulo yayazi uba izokwenzani. Izokusikhonzisa. Uyave usele bethi besenza inkonzo bevuya kunene. Uzabuya uvuyo lwenene. Amen. Oh, Nkosi yami. Hallelujah. False joy. Yeah. Hallelujah. You bondage and you pain. You bondage and you pain. But when you don't have the bondage, the Spirit of the Lord is upon me. And he has anointed me to preach the good news to the poor. Oh, how that was walk. Yeah. Kupeli false joy. Kupeli false peace. Kupeli false peace. Kupeli Christ. Uyabona wena umpili Christ yabo in operation phakathi kwethu sibona nalonto. Inkwalambisa. Anani igama lesingisi. Sibona ngenkwalambisa. Sixolelana uba ndizoma kakuhle pulpit athi amen noma ngoyixalile. Yabona? Inkwalambisa. Ayisuki ngaphakathi. Andifili ndingcolile xa nginakuthoka nabazalwane. Andifili ngathi ingoma yakhululwa xa nginakuthoka. But whenever ke wondilungiselele uba ndiplani weproject yakhe iqale ndilungisele utata umdedezi ukwenzela azomncuma into engekhoyo. Andithi yena uyandazi akekho umntu oyifake in the spirit singafeyila apha. Umoya inyani yaziwa yazibona ngamagqwirha. Uyabona xa sibhizi sijomoya apha sibabethela impempe umongcolo kangangikhuza ngempempe wathi nawe u-influencer lo moya wezangoma ungawufidi wena yeka abanye bawufide abathomoye nempempe bangenza thina sibona izangoma sikhuza umoya bukho. Hayi awuzufidwa ndim andithi akukho ukubetha impempe nonwabe bangcwele endlini kaThixo awuzufidwa ndim mketezi ngoba yi-content lwanayo. Andikwazi ke ngokuyipha amandla ndigale iparafini ndigalele i-oil uba ngomani kakuhle nisidivayine kakuhle nisiprofethe kakuhle nge-divination. No. Uzawusigcwalisa genuinely. Yile nto ke ngokufuna sizihlambulule ngoba izwe nengoma ithi bonke abanethembele njalo bayasihlambulula bayalahla izono nemithwalo nakho konke okubambezelayo. Ingumbuliso kaNgcwele masifundeni i-Acts kwenzela xa kubuzwe ezinjeni uba beliphi izwe funa sifunde uRhoda kanye ningandithi ngoRhoda ndingoroda sifunde uRhoda ukwenzela basazi uba apha evekini kuzawube kusenzeka ntoni ngoba andizophinde ndithethe ndibe mke kangaka
ke ngiye straight ezweni igama lami ngizokuyiswa uthandiwe okaDesi ukuthi ngizobe ngithatha iphezulu kakhulu ukunami ngiyiba uhlisa ngiyababuza abantu egameni likaYesu Amen. Oh, amen. Ngiyababona nabantwana bethu ngiyababona nabantwana bethu likaYesu ukuthumeza yona. Amen. Uma ukhona ofundayo angifundele chapter 12, Acts chapter 12. Verse 6. Or masiqale masiqale phambi kwani ndizotsho la ungafuna namasiqale Acts chapter 12. About that time, Herod, the king, stretched forth his hands to afflict and oppress and torment some who belonged to the church of saints. And he killed James, the brother of John, with a sword. And when he saw that it was pleasing to the Jews, he proceeded further and arrested Peter also. This was during the days of unleavened bread, the Passover week. Verse 12 or 11. Verse 11. Then Peter came to himself and said, now I really know and am sure that the Lord has sent his angel and delivered me from the hand of Herod and from all that the Jewish people were expecting to do to me. Verse 12. When he at a glance became aware of this, comprehending all the elements of the case, he went to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where a large number were assembled together and were praying. And when he knocked at the gate of the porch, a maid named Rhoda came to answer. And recognizing Peter's voice in her joy, she failed to open the gate, but ran in and told the people that Peter was standing before the porch gate. They said to her, you are crazy. Thank you, man. Go 611. Ukhona uphethe isiXhosa lekho. Honest Xhosa. Verse Ngicela ungifundele apho aphele khona. Verse 14. Verse 14 and 15. verse 14. Silazile ke ilizwi likaPetros asilivulanga isango ngenxa yokuvuya. Sabalekela ke ngaphakathi. Saxela kuba uPetros umi phambi kwesango. Bathe ke bona kuso uyageza. Cela uphinde le ndawo ugqibele. Verse 15. Bathe ke bona kuso uyageza. Thank you. Thank you, Lord, for your word. I receive it with thanksgiving. Bless the reading of your word in Jesus' name. Amen. Amen. Inyeke into endizayitsho kangcwele ndihlale phansi uba apha kuthiwa uHerode wayetshutshisa ibandla but nantsi highlight uthe xa ebulele uJames and he saw that it pleased the Jews wayiphinda Yes. ebamba uPeter nje umbambe ba aplease amaJuda
And amaJuda ngobani uPeter? Ngabantakwabo, ngabafowabo, ngamaJuda kubo. But they were pleased by the king of James. Now the king owayebusa ngelo xesha wathi wawubona uba lo ubulewe ibavuyisile abantakwabo nje babeshumayela yithi ke ngoku ndibophe uPeter kanti ubophe unamarongo. Kanti ubophe unamarongo. Izwi lenkosi lithi ibandla insisted. They continued steadfastly in prayer ngenxa kaPeter. Apha ke ngokusiva kule prayer bebekuyo. Ithi iBhayibhile sithi isiXhosa ukuqhubeka bezingisa. Thank you. Bezingisa emthandazweni. I-prayer point yabo ithi sibotshelwe uPeter wethu. Uphinde kuse i-prayer point yabo ithi sivalelwe umlomo uPeter wethu. I-prayer point yabo inye ithi sithuniselwe umlinganiso phambili wale move. Oh, Jesus. And therefore the move is now stagnant. Ngoba kukho abafuna ukuplizana ngathi. Oh, Jesus. There's a trading floor uba ungayazi. But uzofika uSunday sesiqhaqhile. There's a trading floor even inside the church. Kuthengiswa souls, kukhiqhiqha, kuthengiswa destinies, kuthengiswa imitshato yabazalwane, kuthengiswa ministries, kuthengiswa call of God. So again, Isaiah to come, buy for free. We are going to ascend by the blood to blot out the trading floors that are inside the church for us never to reach our destinies. Awonyulelwe ixesha obaba nesithilelo kungekabikho nomongcwele wathi wena unguKristu. Yaphendula nathi inkosi yami yathi nathi thi wena awusayongcokholo kodwa uSimon upon this rock I will build my church. Uthuniswa yena. Uqala le movie iprofet wangayi kuthuniswa yena. Boyazi xa senefuna ukusilensa bamitha nefamily yakho because they need something in your blood. Just kuze bandla zawukugreyisa ziyogreyisa i-background yakho kwazela zikufumane kakuhle nge-inequity. Awuthandi wena izono, awuthandi nto kodwa usibonise ubanjiwe ngenxa ye-credit flow. Ngoba kuhlangene amagqwirha enkonzo, kuhlangene amagqwirha ngokwenu. Hallelujah. Wathulisa unamalomo, wathulisa umbonileyo, wathulisa ohleli naye kanje, wathulisa othe uba nguwe ndindizi. Bathiwa abantu andizi kodwa uba nguwe ndindizi. Ndihamba phezu kwamanzi bamthulisa and bamthulisa kwibandla li-aligned. Phakathi kwelibandla li-aligned there was a gap. Ibandla libhizi liyathandaza, lithandaza likholwa kodwa lithandaza linga-expectanga nix. Watsho ukuthi kukho intombazane while bebhizi bethandaza balindelanga nto. Intombazane iyathandaza indlela ezivulekile zikamoya. Ilindile asuke yava inokhi, ova kwayinokhi yaye emnyango. Xa ifika emnyango ithi she recognized that was Peter's voice. Uthi ukuthi njengoba behleli phansi kweministry kaPeter ebelazi ilizwi likaPeter. Elingayazi izifo zakhe ziyalazi. Yathi noPeter kodwa nguYesu. Njengoba kuthiwa go and make disciples. Abafundi bakhe bayalazi. Oh, Jesus. Oh, yes. Ithi walazi lizolunga ngenxa yovuyo walovuyo. Yazi xa sesiza kutsho sikutsho ngokungalali
sihlele sasiprofetho siqalise kumasinga aloxesha ukhona uThixo sekukhonza kungekho nyameni makathi omileyo abahleli phansi bakuhlole sithi sikutshisa kufuneka uyilandele iprotocol kodwa xa sewuzokuthulisa uyilandele xa sesizasinjector sizakufika injector uzile odade bam ndibona kanje omama bam ndibona kanje kuthiwa ayingothixo oluthetha thina abaprofethi bexoka wathi bayaxoka babaprofethi baninika i-false hope ebhabhelini yaya lithi zilokho because he was given a spirit of evaluation. Who can evaluate a spiritual man? Okamayo uphicotshwa ngubani? Ndiyabuza Jesus. uyabona ngoku semthandazweni kodwa baphicotha uroda rongo because uroda uvele into abangayivanga uroda urecognize into abangayirecognizanga bamphicotha rongo bamdisena rongo bathi uyageza zohlukuza umoya wesigezwe proti yagengleveki Jesus Christ ingani singatshelwa ngoroda babizwe bestri oroda ucomfortable nezanto kuhlela entolwaneni kaKristu ibandla ziphethe ngokuthanda kwazo because oroda bapholile zosukuza uroda nokumnye namhlanje ageze ugeza njani uroda uthuke bani uyaxoka nento athi uyibonile akekho upita emnyango uyaza yiphi indawo ethandwa ngathi yiprayer ngamagqwirha ndayibona laa ntombi ene-spirit of divination kuthiwa every time besiya kuprayer ibalandeli alandelela nje ubaprofetha siprofetha osibanyusayo uba aba ngumadoda kathini ndiyazazi ndiyindoda kathini undenza mnyango ii-diviners ithanda kakuhle iprayer osanibhalathi wathophia bathanda kahle xa kuzakhiwa basisithanda abazalwabo kodwa namhlanje ndizozanisa ooneliya abazawuthi asizi uyabona le impilo ayizuwina kwii-boardrooms ungabiza ubizeke iya hayi iya iya ngohlala ezitafuleni iya kodwa sozethi ezaa nto zifumene umoya kaElijah hayi kuthiwe 3 years ungahapha okwekukhandela inkosi yakho suke ithi laa nto yinkosi yenu ndinenkosi yaphezulu nayo inkosi ethetha nam ngomlomo kaJezebeli athi uObadiya uzawundibulala ithi laa nto Paul not under my watch akufiwa under my watch akufiwa not under my watch ngokuxelela uba ubuyile uElijah athi xa fika kuElijah athi you problem of Israel ezaa nto ziphendulayo ezaa nto ziphendula ii-accusations zikasatan athi trabla nguwe yes trabla nguwe zoba umrhuqile uIsrayeli wamsa kwi-worship yezithixo ngezwi lomkakho uJezebeli ndizozamisa isigezo zozamisa isigezo kumasoja. They only take commands from the Lord. They only take commands from above, not from men. And therefore men feel disrespected. Oroda bengathatha command kubo. Bathi ngiyayithanda iBhayibhile ithi bathi mose bethe uyageza wa-insista wathe ndiyivileyo ndiyivile endiyirecognizeyo ndiyirecognize. Yes. Uyamkhumbula uMikhaya abaprofethi bonke baka-Abha 400 bethetha into enye bethi hamba nkosi yempilo uzawubuya inkosi enkokuqoba yafika laa nto mose beyikaphelele bathi sesithethe into eyi-1 nawo uthethe xa seyifika phambi kwenkosi yathi hamba wayazi uAhabha uyandiqhatha uyabona abantu ababi bayayazi nyani yabona ifeyiki ziyayazi
wegenuine? And basechilo wathi uhlala prophet into ezingekho right ngayo. uMikhaya wathi uxelela inyama wathi mina benimenyiwe we-counsel ndimvile uThixo esithi kubani ongasinceda uba sigqibe ngale system ka-Abi. Wavela isuggestion ethi masithumele ubuxoki kubaprofethi bakhe ngoba uyawathanda amangabe bamxokisa. So le 400 iyakuxokisa. Hamba uzobuya bathi sebemqhoba ngempama. Bathonye uqaleni uThixo uyakuthetha ngam athethe ngawo. Usukeni umoya kaThixo kum waza kuwe. Yabona la nto yangazilweli qha yama kule nto iyaziyo. Yathi into yaziyo bendikhona emithingini ezulwini khange ndibone wena. I was summoned to the heavenlies, to the council. Apho kuthethwa khona i-matters of the world. Can't you see? So if you don't believe me, hamba Nkosi. Kodwa ndibabonile abakwa-Israyeli benjengezive ezingenamalusi. Kusho ukuthi azobuya wena empini. Simple usigqibile isiprophet. Wabuya kwa-Abi. Se-exchange ngoJehoshaphat. Kwathi ukuthi i-judgment iphezu kwakhe. The Lord is going to judge things this week. The Lord is going to judge witchcraft this week. The Lord is going to judge bondages of years this week. Hallelujah. The Lord is going to judge stagnation this week. The Lord is going to judge the entire human this week. Singaphaka. Ngicela uzosibonga ilizwi sisimobuhle. Inkosi izawujaji ukhondolo kule veki. Kodwa thina into esingayenza ukuthi ascend. Ukunyuka nje so that the enemy has no cause. And the Lord is going to judge the mouth that are condemning you. Oh, Jesus. Ngoba la nto ayithethayo athi ngoba sipho isikhathi esilolelwe wena esiyophumelela nalulwini olumelana nawe ematyaleni uyakuligwema. Lilifa lethu. Lilifa lethu. Lilifa lethu. Your spiritual life is going to change. Your prayer life is going to change. Your faith is going to change. You're going to stick to your vow. Uzawumesivumelwano sakho. Andizothina. Ndizovimbezela umakoti. Ndizovimbezela umakoti. Ndizothi umyeni wethu uyakhathala ngathi. Ingaba ngathi akakhathali kodwa uyakhathala. Hallelujah. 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 The captured souls are going to be released from bondage in the name of Jesus. Let us speak in the name of Jesus. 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 Siyakhululwa. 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 Ukuze sikhonze inkosi. Ukulalila. Hallelujah. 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 Oh, thank you, Jesus. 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 Jesus.